2021 senesi Maryino qasabasınıñ yigirminci sanlı Kapitoşka adlı bala bağçası 160 bala içün öz qapılarını açtı. Olardan yetmişi ana tili müitinde terbiye ala. İyünden başlap bizim bala bağçamız açıldı. Lâkin milliy gruppalarımıznı biz birinci sentâbrden açtıq. Başta baqtıq, çoq ana-babalarnıñ istekleri bar edi. Onıñ içün birinciden biz sorav olardan keçirdik, soñ arizalarını açıp ve üç milliy gruppa açmağa tırıştıq. Bugünki künde qanunğa köre üç tilde tasil almaq aqqımız bar. Amma malüm ki, bu aqlarnı amelge keçirmek qolay degil. Bazı mektep ve bala bağçalarınıñ müdirleri semetdeşlerimizni milliy tasil almaq isteginden ve ariza yazmaqtan vazgeçirmek içün çoq manialarnı, masallarnı uyduralar. Amma Dilâra hanımnıñ aytqanına köre, er şey ana-babanıñ istegine bağlıdır. Bir gruppanı açmaq içün 20 bala olsa, biz açamız. Ana-babalarnıñ istekleri kerek. Elbette, evde bizim balaçıqlarımız episi temiz ana tilni, temiz ana tilde laf etmeyler, çünki evde müit yoqtır. Olar evde, men belesem, ana-babalar özleri öz ana tilimizni bilmeyler, onıñ içün de Qorqalar ana til gruppalarğa, milliy gruppalarğa balaları yibermege. Milliy mekteplerniñ, sınıflarnıñ ve bala bağçalarınıñ açılması kerek olğanını eñ evelâ ana-babalarğa añlatmalımız. Talmay, yorulmay talap etken ana-babalar mıtlaqa öz maqsadına irişirler. Yüregim bir parça işte ağlay, kederlene. Añlamaylar ğaliba, istekleri de yoqtır. Añlamaylar, o til bizge kerek olacaq, balağa kerek olacaq. Bizim qorantamız içün o pek müim. Balamız qırımtatar tilinde laf etsin, multik olsa qırımtatar tilinde baqsın, pek müim şey edi. Biz bir kereden nasıl eşittik, milliy gruppa açılacağını, bir kereden şübesiz, bir quvanıp-quvanıp, vesiqalarnı toplap, er bir şeyni toplap, milliy gruppağa yolladıq. Biz bir kereden keldik, bizden soradılar, rus tilinde isteysiñiz gruppa olsun ya da qırımtatar tilinde? Elbette, mıtlaqa qırımtatar tilinden sayladıq, vesiqalarnı toldurdıq, anda arizanıñ içinde yazasıñ, qaysı gruppağa isteysiñ. Oldı, bitti. Milliy tasilimizniñ inkişafına salmaqlı isseni ana-babalardan ğayrı ocalar, terbiyeciler qoyalar. Rus gruppası balalar başqa, bizim gruppası balalar başqa. Em terbiyesi başqa, nasıl, nasıl ürmet, bizde terbiyesi bar, ürmeti, ürmeti bar, em Bir-birimizni olar pek ne eteler, pek seveler. Biz qırımtatar tilini ögrenemiz. Saymağa bileler, renklerini bileler, mevalarnı bileler, sebzelerni bileler. Masalnı olarğa oqusam, amma bilesizmi, bir, bir kimse añlay, bir kimse añlamay. Onıñ içün men oquyım da, tercime etem olarğa, episi añlasın dep. Maña bile, ayneni aytam olarğa oyuqlağanda, pek seveler. Milliy gruppalarda tilden ğayrı ana-Vatanğa, medeniyetimizge, urf-adetlerimizge sevgi, büyüklerge ürmet aşlana, milliy müitni is ettire. Bu ise kelecek nesilimiz içün ğayet müimdir. Selâm aleyküm, balalar! Men Zuda Şıpıtını qolumda tutıp turdım, şamatanı eşitip, Bayramğa tüske kiydim. Anam, anam, ber de men, men seni pek sevem, söz tutmaq, qondurmaq er vaqıt kerek. Er adam candan kerek, anam selini benek, men de sevem öz selim, alam men elim. Menim canım, güzel bitam, Seni sevem, er kün aytam, Nağmana damıl aslar yapasıñ, Erkelep quvandırasıñ. Tuvğan tilimizni saqlap qalmaq yolu istek ve küreştir. Onı öz qolumuznen ya öldüre, ya da güllete bilemiz. Halqımızda böyle atalar sözü bar. Bağnı baqsañ, bağ olur, baqmasañ, dağ. Bağçevan er bir fidannı muqaytlıqnen östürgeni kibi, ana-babalar da öz balalarına vaqıt ayırıp, olarnıñ milliy tasil almaq aqlarını qorçalamaq kerekler. Çünki küreşken yeñer.